Tini chongmani yagulo ani ang je bachamani 9 Halhali Asrambari ni, tini Halhali site o, lai thangnai o Asrambari site o ani IS ang visit khlaikha. Visit khaimani khe naharmung mano je, je ani je constituency ni under o je TTADC ni je school tongmani, a school ni infrastructure hoite nini furniture hoite students, every teachers, borokni joto data collect khaikha. Data khaimani yagulo ang ayang to kaisa school adopt khainani hinwi sajak khlainai. Ani hingkai emon wngwi tongkha, Halhali dige kaisa part, Ashram dige dige kaisa part. Hingkai tabuk emon obostha, Asrambari dige simi kaisa adopt khaikai Halhali ni borok chajak wngnai. Yango Halhali ni dige kaisa khaikai Asrambari ni borok chajak wngnai. So aboni bagwi ang decision khaikha, ang duita school adopt khainai, kaisa hingkai Asrambari side ni, tei kaisa hingkai Halhali side ni. Hingke abono twino tini chwng meeting khlaikha, meeting khaimani yagulo chwng decision khailaikha kaisa school, o school ni bumung hingkai Sabdanpara English Medium JB School. Sabdanpara English Medium JB School. O school no ang adopt khaisinai 5 years ni bagwi. Ani tenure je tongmani 5 years, o 5 years jotwi ang o school ni everything, cherairokni ja nangmani, school ni ja nangmani, tam tamo samung khlai nangmani, jotono ang abo khlainai. A jagao jodi tutor jodi a jaga jodi rina nangkhe, a tutor bo ang rinai, ani own pocket ni hoiteno ang bono bo monthly salary rinai. Hingkai tini ani logi tongo chini sub JDO, sub JDO ni tongmani karon hingke sub JDO office bai IS office borok nanglaijak, hingke bini office o hapkha, belai kaham no. Hingke chini yango IS sub tongo, bo bai kaham kok salaikha. Karon naharmung mano je ang naio tabuk kwbangma je gwnangni bwsarok, borok to chini amo hai TTADC ni school rogo borok bini cherairokno poriliya. Borok jotono jani jani school, mane school kaham kaham nijini cherairokno borok porinani naio. Karon hingke je chukya bwsarok, je nukhung chukya borok simino tabuk Bengali medium o amo hai khe school free school o pori tongsio. Hingke kintu hai phano chwng a jaga rogo chwng better quality education riwi maya borokno. Hingke ani naharmung abono tongnai, ani mo 5 years o ang je mansak, o je ang school adopt khlaimani, a jaga o 50 student phano wngthun, 100 student phano wngthun, jesuk phano student wngthun, o student rokno better quality education rinani abono ani naharmung. Karon hingke ani period paithangmani yagulo bo jodi o cherairokno ang jodi kaham education ri thangma khe, ang bo ekdin salsa saimannai, o cherairok torwi logwi doctor, engineer jesa phano wngthun, ang bo kaisa proud feel khai saimannai. Ang MDC tongphuru amo hai duita school no adopt khaimani yagulo a jagani student rok tini mohai mohai position thang soikha, o jorao hingke ang proud feel khai kok saimanano, abono ani naharmung. Main hingke education joto ni sai chini nangkukmani, education jodi chwng, education no chwng jodi chwng establish khlai thangmano hingke chwng joto way o no thangwi samung khlai mano. So aboni bagwino mo jorao hingke Bengali medium ni sai English medium ni onek demand tongo. Jekuno competition wngthun, jekuno exam wngthun, a jagao English medium ni student no bisi priority riwo. A jagao jekuno exam wngthun, English medium ni student no joto exam no crack khaimano. Aboni bagwino ang specially je Sabdan Chaudhary Para JB English Medium School no ang choose khaikha. Norok lukurok bo nuknai, 5 years o o school ni infrastructure ang bahai khe development khai, abo ang tabuk saliya, 5 years ni pore ang kok sanai. Hambai jotono no. Main osubida khe chini oro current wiring nango. Current board sothik bhabe achukya karonoi chwng computer ni kam rok khai maya, board sothik bhabe fix khaijakya. Hingkai chini ceiling bo nosto wng tongbaikha. Hingkai tin bo pai tongkha. Momo agi o community hall tongmani 2025 ni 6 tarik March o office udbodon wngo. Omo actually khe omo community hall. Tabuk khai tin kachang wngbaikha, mo tin pai tongbaikha, watwi kalai orti. Oro kuno twi ni bebosta bo kwrwi, kaisa tubewell bo kwrwi, chini latrine bo kwrwi, suti nok bo kwrwi. Chwng jara staff tongnai tao bortomane birat ekta suffering o tongo chwng. Bo kisa nainani bagwi sao ta. Oro bo area no khobwi bo IS khajak ta? Omo oro IS ni under o emne khagwi riya kho, emne khai duita block twiwi omo. Salema block ebong Durga Chomoni block. Tabuk bortoman obono IS ta ADC ni na? ADC ni Maharani IS. Oro total school tongo 46 ta tongo, 46. Obono karwi tei bo bahai rok osubida wngwi tong? Tei oro watwi phaikhe twi bo jomwi chini oro. Office twi jomwi thango hache oro o. Lama o kamaiya. ADC government ni thani nwng bobo hai rok manwi nini khao uansukmani ba muchungmani rok no tabuk obono bahai khe upgrade rok khainani muchung obo? Abo ADC sorkar thani chwng onurodh janogo ta, chini mo kita dakti dakti khainani bagwi, update khainani bagwi, chwng computer ni kam bo khaimaya. Current ni osubida ni karone muchung ta. Nini sinimung khe? Ang ekjon Deputy IS, ani bumung Jitendra Debbarma, chini oro IS tongo, Biswajit Debbarma, bo tini leave o tongo, phaimanliya.